Im Christkindl seim Packraum von Hanns Glückstein. Beim Christkindl is jetzt en Riesebetrieb. Es is Lewe bis nachts als um 12. E Renne un Haschte, Gewussel un Gschieb un sämtliche Engelcher helfen. Do werren Paketcher un Kischte gepackt un Schachtle un Dutte un Päckcher. Dezwische do werren ach Niss als geknackt un Äppel gemampft aus de Säckcher. Oh je, was hawwe die Engel zu due, was missen se Spielzeig sortiere. Die Zeit drängt wie besesse, die laaft grad devu. Do heeßt's möglichst schnell se hantiere. Uf jedes Paket kommt en Tannezweig druff, mit Bännelcher, mit farwische, gschleppelt. Ob Schockelgaul, Balle, ob Bopp oder Muff, s werd alles recht zierlich verknippelt. Wie froh sin die Engel, wann alles dann klappt. Vergniecht tun se lache un singe. Uf jedes Paket werd en Zettel gebappt, wohie mer die Sache misst bringe. Dann werren beguckt noch die Wunschzettel froh un geprüft, ob die Wünsch all erfüllt sin. Sie schnaufen erscht uf, wann de Bscherowend is do un sehnliche Kinnerträm gestillt sin.